Tapos puras manang bla. Cuwa lang. Ra, kaon ra. Ud. Ud. Puras bla gyud pag-atan dito dara ka mo. Hello guys, nandito kami sa bukid. Kuha kami ito ng palay. Guys. Bukid guys, oh. Layo guys, hirap makbayin. Mainit pa guys. Guys, oh. Yati guys, oh. Ang palay guys. Kaya na guys, oh. Isuwalang jali ko, talo mo. Jara. Ragyan na. Ayaw mo, hindi. Buhay ka na dyan na. Belum makan tuh. Ah. Tuh guys. Oh. Oh. Ganda guys. Itu namin rumah, itu namin pelayan guys. Guys, jual. Itu. Guys. Ano palay. Bigat yan guys.